Bocah mana lu? Anak mana? Ubed namanya. Rampok begal kerjanya. Cakep. Keluar Erki. Sebelum gobet samper kau, gerakin badan sejadi-jadi. Keluar toro. Ngapain, Bang? Gua mau mencak. Gua mah lagi di belakang megang gendang. Gua siapa? Gua, saya. Saya lagi duduk ini. Aku, Bang. Aku siapa? Aku gobet. Oh. Aku mau mencak. Aku mau mencak. Tolong dipukul gendangnya. Oh, jadi abang mencak, pengen dipukulin. Mau dipukulin. Ya udah siap, pasang. Mau dipukulin kan? Siap. Ya udah siap pasang. Mau dipukulin. Pukulin. Iya. Pukulin kan? Bukan begini. Katanya tadi mau dipukulin, ngomongin gendangnya yang dipukul. Apanya? Gendangnya. Gendang. Coba dipukul gendangnya. Gendang dipukulin. Mainin ya? Mainin dipukulin. Pengen dimainin? Mainin gendangnya. Oh, abang pengen dimainin. Abang mau mencak. Pengen dimainin? Iya. Oh, pengen dimainin. Buruan. Abang pengen mainan? Iya. Ya udah. Jangan lama-lama. Katanya pengen mainan. Bukan begitu. Ngomongin bener apa? Gendangnya dipukul. Gendang dipukul. Teyan digosok. Teyannya digosok. Oh, jadi abang pengen digosok? Iya. Ya, gosok. Pengen digosok dia. Gosokin. Bukan begitu. Ngomong yang benar. Gendangnya dipukul. Gendangnya dipukul. Tewannya digosok. Teyan digosok. Gua pasang kuda-kuda. Oh, jadi abang mau mencak? Iya, tadi begitu. Tabuin. Tolong, Bang. Oh, pasang kupu-kupu. Jurus kuda-kuda menahan nafsu. Siap. Boleh. Cukup. Lagi, Bang. Gobek mau samper kawan. Gede, Bang, gede. Bujuk burak. Lama amat, Bang. Ya, jago mah tawa dulu. Lah iya, tapi jangan lama-lama, pegel ini mulut gua. Ya, Bang. Ini kan anak kantor. Jarod gua punya nama. Rampok begal gua punya pekerjaan. Sebelum Jarod tunggu kawan, jalanin jurus apa jadinya. Rambutnya kayak orang gila. Cukup. Jarot sekarang tunggu kawan. Dia mulu, dia lagi, dia terus. Mana sih kayaknya? Stop musik. Lu siapa lu datang-datang lu? Lu yang siapa lu? Ribet banget ini golok nih. Siapa lu datang-datang main tendang-tendang kaki tuh? Gua Gobet, Bang. Gobet siapa? Gobet anak buah Abang. Oh, anak buah gua. Pantes lu gua kalahin. Ngomong-ngomong abang kesini mau ada apa, Bang? Oh, ada juga lu datang-datang ke rumah tangga gua mau ada apa? Silakan Bang duduk. Ini ngomong-ngomong rambut jelek amat, Bang. Gua pakein. Lu pakein dulu. Buset ribet. Ayo duduk, Bang. Lah, pala gua disini. Lu mah rambutnya doang, ya. Set. Pakai yang bener. Duduk dah. Silakan, Bang. Kudu gua yang nyuruh duduk, bukan lu. Duduk nih. Duduk. Dah, silakan duduk. Kurang maju bangkunya, mau dipotong no. Oh, mau dipotong. Potong. Oh, mau diterkam. Kurang maju, maju. Kurang, masih kurang, kurang maju. Kurang dekat lu menonton mau motong. Ini nggak habis ini ya. Buset, gua jatuh lah. Buset dah, Bang. Ini ke rumah-rumahnya jauh amat. Mundur, mundur. Mundur, Bang. Kita mundur aja, mundur. Begini, Bang. Buset, lu mundur. Lu masih ada alas jomplang. Udah, mundur. Sini aja. Ribet banget mau duduk doang. Bujuk. Yang bener lu duduk. Jangan kayak wadon aja. Jagoan jangan duduk begitu. Lah jawara begini duduknya tuh. Awas jatuh. Gua bilang apa? Bangun lu. Nasib anak gua. Buset masih aja nih, gue contohin. Bangun. Oh, bangun. Nah, duduk, taruh pantat yang benar. Bujuk. Angkat kaki kanan, taruh kaki kiri. Angkat kaki kanan. Ya. Oh. Yang benar. Nah, itu kaki jangan panjang-panjang, ada gua. Buset deh. Hah, capek ya. Ya. Jadi ada apa lu datang-datang ke rumah tangga gua? Yang bener. Rambut gua mana rumah-rumah? Buset, gua dudukin. Gatel. Jadi apa lu datang-datang ke rumah tangga gua? Gua dari Belor mau parkir, mau nanya kerjaan sama lu, Bang. Oh, kerjaan? Ada, Bang? Ada. Kagak. Lah, lu tenang-tenang aja. Udah 4 mulut gua belum makan enak. Mulut lu banyak amat, Bang. 4 muludan maksud gua. Oh, muludan. Iya. 1 mulut, 2 mulut, 3 mulut, 4 mulut. Banyak ya? 1. Mulut gua 1. 1, 2, 3, 4. Ah. Aduh. Oh, lu mau nyari kerjaan datang ke rumah tangga gua? Ada, Bang. Oh. Ada, mungkin kita ke rumah pimpinan kita. Oh, kita ada pimpinan, Bang? Ada, Bang. Kita pasti punya pimpinan. Soalnya mungkin dia punya pekerjaan. Mungkin aja, Bang. Iya. Kita berangkat sekarang. Nyari kita berangkat. Nyari. Berangkat. Berangkat. Lupa dia. Garong, rampok, begal, kerjaan gua. Sebelum gua mau nunggu teman, gua mau gerakin badan sejadi-jadinya. Senam kayaknya. Buset, capek juga gua. Aduh. Gua lagi mau nunggu temen nih. Aduh. Mana nih orang nih belum pada datang lah. Kalau gitu gua berangkat dulu lah. Mirip-mirip apa ya, siapa ya? Hei, warga, lihat temen gua kagak? Lu pakai kain yang benar. Lu main ke wadon lu. Mandi di kali. Dah diem. Sini lu. Nih, gua pasangin yang bener. Ah. Ini lagi rambut rontok mulu. Nah, kan gitu cakep. Ah, udah begitu yang bener. Bang, ngomong-ngomong rumah pimpinan kita di mana? Nih, rumah pimpinan kita. Ini? Iya, coba dah lu panggil. Kecil amat. Lah, yang penting pimpinan kita mungkin dia ada kerjaan. Panggil deh. Ya, panggil bang. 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 Siapa di dalam? Lah siapa di dalam? Orang gue nanya. Lah iya, ini kita kalau dari dalam kita di mana? Di kuburan. Siapa? Bang, gobet bang. Sepatu. Swallow. Siapa? Gobet anak buah bang. Gobet. Anak buah gua? Iya. Baik, gua akan keluar sebelah kanan. Lu pindah sebelah kiri. Kita udah sebelah kiri. Dia mau keluar sebelah kanan. Gua mau keluar sebelah kiri, lu pindah sebelah kanan. Oh, berarti kita di sono. Gua udah turutin apa mau lu, Bang. Gua pengen keluar sebelah kanan, lu pindah sebelah kiri. Maunya banyak juga, Bang. Bang Idam. Di ngomong doang. Dikira kita apaan ya? Belet kali ya. Bang, keluar bang. Itu pimpinan kita. Coba. Coba dah lu tes. Itu dia. Siapa lu datang ke rumah gua? Agak pakai permisi lagi. Gua gobet bang. Gobet? Gobet mana? Anak gua bang. Anak gua. Perasaan gua kagak pernah punya anak gua yang model lu. Model? Kita kagak diakuin. Jelek-jelek ini anak buah abang. Perasaan gua dulu lu kagak bewokan. Lah, abang mana aja? Gua ada di rumah. Lu siapa? Lu Jarot? Gua Gobet. Ini Jarot. Gua kagak nanya lu. Gua nanya ngono. Ini Gobet. Rot. Kok lu Gobet? Gua Gobet. Apa kabar? Apa kabar? Lu kemana aja? Siapa? Gua ada di rumah. Pengki. Pengki. Woi. Gua di rumah baik. Gua kemarin kan lagi jalan-jalan. Bang. Woi. Lah. Ayo lah, sekarang kita duduk. Ayo duduk. Lah, gua di sini ya. Gimana Bang di rumah? Baik. Semua juga pada baik. Iya. Weh, lu datang berdua, lu duduk sendiri lu. Itu ngomong-ngomong siapa itu? Yang mana Bang? Iya itu. Lu datang berdua sama gua. Lu ngapa duduk sendiri kemari? Ya udah. Jadi lu pengen duduk? Gua mau duduk. Lu duduk. Hah. Ya pokoknya. Pimpinan, abang kabar bang? Mendingan begini aja, kita cari kerjaan aja. Iya, mumpung kita Lu berdua ngobrol ya. Gua mau pulang ya. Lu pulang aja. Capek gua. Emang bocah bego. Eh bang, jangan ngomong sembarangan lo. Gua bego-bego gini gua di kuliahin di universitas. Gua tingkat 4. Tingkat 4. Kuliah. Bukan, ngecor. Bus. Eh bang, lu tahu kan gua kuliah di universitas. Gua punya tebak-tebakan sama lo berdua. Tebak-tebakan. Nyanyi-nyanyian. Nyanyi. Kalau lu berdua emang pinter ngatain gua bego. Gua pengen tahu, ya kan? Model lu tuh pinternya segede semacam apa? Musik. Aku punya teman yang bisa bernyanyi, bisa menirukan suara binatang. Coba kau tirukan suara kambing. Mbek. Bisa. Gue juga bisa begitu doang mah. Coba lo. Ya coba. Aku punya teman yang bisa bernyanyi. Coba kau tirukan suara binatang. Bekicot. Bekicot. Lah bekicot kagak ada suaranya. Nah, dia bisa ini bang. Lah coba. Aku punya teman yang bisa bernyanyi, bisa menirukan suara binatang. Coba kau tirukan suara ulat. Pucuk, pucuk. Bisa tuh dia. Dia pinter. Lah lu itu mah iklan. Lah yang penting itu bisa. Abang akan punya TV ya? Lah iya, makanya gua nonton TV itu iklan suaranya begitu. Makanya abang sering-sering nonton TV. Sekarang begini, gue juga bukan lo doang punya tebakan, gue juga punya tebakan. Apa itu? Nah, begini. Ini ibarat burung kan burung kalau bagus-bagus nih burung. Gua tuh burung cicarawa. Cicarawa. Iya. Nah, lo, gua tanya, lo burung apa? Lovebird yang banyak warna. Kalau gua bang? Kalau lo? Kalau gua apa tuh? Lu burung apa lu? Kutilang. Kutilang. Lu mah kutilang juga kagak pantes. Lah yang pantes apa? Lu pantesnya burung buak. Penonton. Tahu suara burung buak nggak? Mukanya kayak gimana? Kayak gua. Nah sekarang itu tadi binatang. Nah sekarang buah-buahan. Buah-buahan tuh. Nah kalau gua ibarat buah-buahan, gua anggur. Lu anggur? Anggur. Lah kalau dia? Kalau lu? Buah apel manis. Apel. Nah, kalau lu gua tanya buah apa? Buah. Kudu lah lu kudu aja. Jeruk manis. Jeruk. Lu orang urup jeruk ya. Kalau lu urupnya buah gerenuk. Ini ngomong-ngomong kalau ada nih, lu ada apa? Datang ke rumah tangga gua. Hah? Oh, jadi ini bang, sekarang kita duduk dulu. Duduk dulu dah. Ngap gua. Bang, ngomong rambut gua jangan didudukin. Oh, iya. Nah, ini gua mau tanya lagi nih. Ini ngomong-ngomong, lu ada apa? Datang kemari. Jadi gini. Emang kagak ada bloon. Duduk lu, udah duduk di bawah aja, bontot memang di bawah. Ada apaan lu berada datang kemari? Jadi gini bang, gua datang kemari mau nyari kerjaan bang. Kerjaan? Iya bang. Kerjaan lu banyak banget. Oh ada? Iya ada banyak sama gua mah. Cuman yang gajinya orang ada. Kerja rodi itu bang kayak dulu. Nah tapi kalau ngomong-ngomong masalah kerjaan, kemarin kita punya ketua. Ini dia kemarin datang ke rumah gua. Nah, dia mau ngomongin masalah kerjaan katanya. Oh, jadi ada kerjaan nih bang? Ada di rumah Pak Ketua. Ada bang? Ada, di rumah Ahmad Rombeng. Oh, oke. Kapan kita berangkat ke rumah Pak Ketua? Ya, hari ini kita berangkat. Hari ini berangkat? Berangkat, kita berangkat. Berangkat.